Le se o tali mo atu singa ma i le fionga le li palemia, ioe, sa Medivac, ia atonu o tūlanga masani lava ia ina ua paipo ia na siaki nei ia waleva o ngā overdue langa malanga e pai o na siaki lo na vai po io lo na a foi lesa ta oto. Ia a oisi vaenga le na o lesa siaki lava i nei ma mai tau winai e iaina i totu ngā fo i le vaenga o luna le vau o luna patuanga i longa mama. Ia tonu vaenga ia o lo oa fo i le fo i sa iai le pa maoni al tatou kabineta. Ia ole a Medivac i whapole sa iai kako au o nanga masani a. Mai a o iai motong fitinga. E ale a pulpulusia to whanga. E malwhata otolia le whalef. E tawia in tauru. Ai toa whafo. Lon whata ngas. E koe kari mai malmanguia. Tātou sanga nā. E ole pale mi o tātou. Pale mi o le tu. Le voio te vai atu wala ngā le tau. Al mea kauwha. Ole tatai o le tu. Ole wangas. Mal mea ngā tonu whai so se tata. Whapena fo i le ao malo ma sui tofia. La tau ia tau tele le whai o le sosani al malo. Kako kalsia e mo e tau ta e sai fo isi fa pea fai fa to fa ngale bele il vale il tau ta fa pea tingai fa pea le tingai ala mena le malangai il vala va commercial flight. E melna e pule ia forma wala forma e. E le malanga lo walwai. E la ke falo ngai o la ke malos. E mfaiano o walu mato ai nga felele le va masani. Tato Samuel West. E a fe mea forma tele malam mele. Ja to mai ja lo walu to ia le. Na o. E al melanga o ngo fo ko mai ole. Ala al pailake mo foi calamaria ko makali e o que le fica o ko foi la. O lo que malos. A pe ole malen la ia ile ia forma ia la tu foi pole vai ele mamla matato i mea